benshi bama bemera gukora ikintu iyo babanje kuronka icigwa canke iyo babanje kuronka isomo. Abarundi nabo bari barabitoye baravuga ngo ugutwi kw'impene kumva kokeje. Murambabarira nagomba turabire hamwe ino nkuru yabaye mu karere kitwa Domoro. Habaye akarere kitwa Domoro mu majaruguru ya Afrika. Muri ako karere abantu bari babayeho bafise ubuzima bwiza. Bari babayeho mu mahoro ntangere, nta warya urwara uwundi. Ariko naho vyari uko hari ico bari babuze kandi carabahangayikisha, bagafata ingendo n'ingendo bagiye kukirondera. Ico kintu bari babuze nticari kindi, vyari bitaro, vyari ivuriro. Umunsi umwe umugabo yitwa Rowani atumira abantu bose baba muri ako karere ngo bagire inama. Urabandi baramukundira baraza. Aratangura inama, arababwira ati bagenzi dusangiye akarere, tugira amahoro y'Imana. Ati nasasagare, nakomere, narambe, nagwire. Ati muri kano karere Imana yaraduhaye umugisha, turanywa, tukarya, tukaryama, tugasinzira, ataco twinona. Ati mugabo hamwe vyoshika tukagwara canke tukagira impanuka, vyogenda gute? Ati heraba ntitugira ivuriro. Ati rero je ndabona yuko dutegerezwa kubaka ivuriro kubw'amagara yacu twese, abato n'abakuze. Abantu baje mu nama batangura kongorerana, abandi bazungagiza imitwe baravyemera. Ariko kandi hariho n'abashimye kutavuga n'ijambo na rimwe. Mu yandi majambo ntaco babivuzeko. Umugabo w'umutunzi yitwa Baramu yari asanzwe ari n'umudandaza, arahaguruka n'agatwengo k'agahemo. Ati kubera iki twosesagura amahera yacu ku bintu bidakenewe? Hagize urwara azofata urugendo aje kwivuriza mu bindi bisagara. Ati bitaye ko kubaka ibitaro bisaba amahera menshi, birazimvye, kandi ubona kino gihe tudafise uburyo bwinshi. Umurimyi yitwa Mira ateraba, irima ryageze, uwo mugambi tuzoba turawukora na kare nta ugwaye, reka tubanze twirimire. Nuko inama irangira, abantu benshi bari bayitavye batemeye wa mugambi, kubera batanze ivyitwazo vy'uko ubutunzi butifashe neza. Ariko bake mwabo bari baje mu nama bagize impuhwe, baragira bate bagabo, uko bimeze kose reka duterere uyu mugambi. Nuko baraheza baraterera, ariko kubera bari bakeya intererano yabo yabaye nto cane. Kubona abo bantu bo muri ako karere uwo mugambi bawuteye akagere, Rowane yaciye acika intege, arabona yuko akwiye kubangira uwo mugambi. Haciye imyaka ubuzima buryoshe kwa kundi nyene, haduka ikiza gikomeye gikubita akarere kose, eka n'akandi karere bari bahereranye karakubitika. Ariko abo bo muri ako kandi karere bo bari bifitiye ivuriro. Aho niho babandi b'Idomoro bahora bafata ingendo bagiye kwivuriza. Nuko baca bafata ingingo y'ukugara imipaka, bugara amarembo yose yinjira mw'ico gisagara canke mw'ako karere. Batireka twikingire iki kiza ntikibandanye kirandagata, kuko abavuye inyuma barashobora kudukwegera ibintu bikayangara. Murazi mu gihe hateye ikiza ko baca bagira konfinema, imipaka ikugagwa,
mwarabibonye muri kovide ingene byagenze mu bihugu bitandukanye. Abanyadomoro barakubitika rero burawugesera. Mwibuke yuko atavuriro bari bafise, nta n'imiti bari bafise, abantu barapfa baragesera atagitabara. Wa mudandaza Baramu, mu kuvuga wa mutunzi, umwe yagwanya ca ciyumviro co kubaka ivuriro, yabaye mu ba mbere batanguye kugwara. Aratabaza asaba ubufasha, ariko ntiyashoboye kuburonka kuko mwako karere ata muganga n'umwe yariho. Haciye iminsi mikeya aba arashengeye. Wa murimyi mworozi yitwa Mira agwaza abana 4 bagwarira icarimwe. Haheze iminsi mikeya abo bana bose baritaba Imana. Rowana wa mugabo yazana iciyumviro cyo kubaka ivuriro, agahinda karamwica, arababara cane abonye ukuntu abantu bariko bahitanwa n'ico kiza, kandi yarababwiye yuko bubaka ivuriro bakanga. Ka karere karimwo amahoro gahinduka akarere gateye ubwoba, kuko abantu bari bamerewe nabi, hari huzuye iminiho gusa. Abadahitanywe n'ico kiza bahinduka abataco bimariye, abandi bakabibimuga, kuko ico kiza cari gikaze cane. Haheze iminsi itari mike ca kiza caragabanutse. Rowani asubira hamagaza inama abarusimvye, abarokotse. Ataravuga n'igitumye abahamagaye, Mira wa murimyi yaburira abana 4 icarimwe, arahaguruka yuzuye amarira menshi, ahagarara imbere ya rya shengero aravuga ati, nukuri twarihenze cane, amaronko n'ubwoba vyatugize impumyi. Ndasavye nshimitse mbabaye cane, ntituzosubire gukora ikosa nkarirya. Twaramenje. Abantu bose bo mu karere barokotse bari bashagaje ngaho, baciye bugufi cane, batigira amahoro. Rero bwana Rowani, twarabonye yuko twakoze amakosa akomeye, twarihenze, twarakugabiye, ntitwamenya yuko bizotugarukako. Abatari bake muri twebwe barapfuye, abandi ntaco bimariye. Bati iyo twabimenya kare tuba twarashoboye kwikingira. Bati rero Rowani, ntiwirige uravuga menshi, ahubwo reka dukore ca gikorwa, twubake ivuriro. Mbere ntitwubakira isanzwe, twubake ivuriro ridasanzwe, kuko twize icigwa gikomeye. Nuko abantu bo mwako karere baca bagira urunani rukomeye, bajako barubaka. Umuntu wese aterera uko ubushobozi bwiwe bungana. Urabaterera amahera, urabaterera izahabu, urabaterera ibikoresho. Ivyo vyose babirenza kw'igisabisho kugira ngo Imana ibaje imbere, bashobore kurangiza ico gikorwa kitari gisanzwe. Muri ubwo bumwe n'uwo mwete bari bafise, mu mwaka umwe gusa baza bubatse ibitaro binini kandi vy'akarorero. Umuganga wa mbere yatanguye kuza yari umusore, yari yumvise ivyashikiye akarere ka Domoro. Acazana ubumenyi buherekejwe n'impuhwe n'ivyizigiro, atangura gukorera mwako karere. Uko iminsi yagendera haca, hagiye haraboneka abandi baganga, rya vuriro rirateba riba umutima wako karere kose. Ahubwo bibi bitaro bikomeye cyane, kuko no mu bundi burere mu gihe hari vyagoranye abagwayi babarungika ngaho. Abo bantu basigaye mwako karere, abo bantu barusimvye, abo bantu barokotse, bahakuye icigwa gikomeye.
batahuye ko ubutunzi ataco bumaze mu gihe atabuvuzi buriho. Bamenya ko kizira kwirengagiza ukuri ukubona kuko bifise ingaruka mbi, kanatsinda baravyibonyeko. Ubwa nyuma batahuye ko ahari umwe n'ishaka vyose bishoboka. Bati harabaye ntihagasubire kuba biragahera. Nuko mugomba ko mvuga yandi majambo menshi. Erega icigwa carangiye. Twirinde kuba impumyi kubera amaronko. Twirinde kwirengagiza ukuri tukubona kuko bifise ingaruka mbi zikomeye ku buzima bwacu. Dutahure ko ahari umwe n'ishaka vyose bishoboka. Abarundi twese ntidushigikire rero twivuye inyuma uwo mugambi w'amagara meza kuri twese. Turindire kubanza kwigishwa n'amagorwa. Ntihagire uzokwicuza yiyumvira ivy'uyu mugambi ari uko abanje kugwara canke kugwaza canke ari uko yagize impanuka kanaka, ngo yiyumvire ngo iyo nkaja muri wa mugambi basha, ngo yiyumvire nk'aba bantu bo mwaka karere. Twirinde rero kuyora tuza twasheshe, kuko ugiye kuyora washeshe hari igihe uyorana n'ibivu. Cane cane aba bantu babiri bari bavuze mu nama, uyu murimyi n'uyu mutunzi. Mwabonye ivyashikiye uyu murimyi gushika naho bivuga korora mosozi, kandi akaba ari we yatanguriye abandi kuvuga yuko ivyo bintu bitosubira kuba. Iyumvire namwe uburiye abana bane icarimwe. Umutunzi mu nama yahagurutse akoresha agahemo kenshi, vuga yuko uzogwara azoja kwivuriza mu bindi bisagara. Urumva wewe ivyo yabivuga azi yuko yifitiye amahera, wewe atakizomugora azogenda atangorane. Ni majambo wewe ntivyamugora, yashobora gufata indege vyoroshe canke umuduga mu kanya gatoya kabashitse kw'iryo vuriro muri ico kindi gisagara. Ariko mwabonye ingene vyaciye bigenda, imipaka igaca yugagwa. Akaba ari waca atangura kugwara, akaba ari mu bantu baciye batangura gutabaza, ariko bakabura ubufasha. Ubufasha yari kubukura he? Yari yavuze yuko bidakenewe ko iryo vuriro ryubakwa. Voilà, aba agiye mu bandi. Uzi ukora ibindi vyose wirinde agahemo, wirinde gucokora abandi. Tunzi ivyo vyose yabivuga ngo abantu bagwaye bazoja kwivuza muri biriya bindi bisagara. Akibagira yuko hari abantu bantaho nikora batoronka uburyo bwo kuja kwivuriza mu ivyo bindi bisagara. Majambo tuvuga tuza turirinda kwishira hejuru, twige kwicisha bugufi, twirinde gucokora abandi. Twibuke ko hari igihe ushobora gushikamwo naho ufise amahera ukabura ico yakoza. Aka nakagohe ku bantu bibaza yuko bafise ingodo irenze. Nizere ko mwatahuye. Ntimwibagire kuri subscribe kw'ishure ry'abarundi bose no gufyonda kuri kakazogera. Ahasigaye rero reka twibananirize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze.